hari muri no minsi mbere y'amasengesho y'iminsi 3 aba nari maze ibiti bibiri mfise ubwoba bwinshi cyane kuko nabona umenga ngiramfe ariko mu nyuma yahajya nabo mbona mwene wacu kandi tutabara ba mu gihugu cya kure mbona niwe yapfuye ariko simbone ikiziga ciyo ariko mutima urasiba ikintu cyose simfungure mu nyuma nza kubona umwana mbona abana ngo baronona amafaranga ndabura ko iki umwana muronona amafaranga ngo namahera muto yawe yasize yagomba kugura amarobine no tumwe turayajya ariko nikangwe cyambona ko atariwe nashatse gusa kubona ko ariwe ariko ari jewe nkumva umutwe ariko nkibaza ati jewe byose none ko ndiramfe jeje nyine ndabyiyumvamo no kuwa gatanu dutangura ngaha ije hariya ndimo ndagugumwa numva ko ari jewe ngiramfe ariko nabonye ko ari muto yanje ngiramfe ndibaza none nzofurufuru meze gute nzoryama jewe ndapfa muri no joro cyane umwana amaze kubona gutyo mu gatondo avyutse amenyere kuvyuka agiye kwishuri nanje nkacamvyuka abona sinikomi acharaza nkora ko gutya yumva sinehemye achaza gukora ku mazuru gutya acharampuma ngo mama nguri muzima kwe mu kwa gatandatu nje ngaha nukuri ndashimira Imana yaranzuye mu joro ryo kwa gatandatu narimo ndasenga numva umuhande rwose nda meze nka paralyse ndavuga ati Imana waraduhaye umukozi wawe muri kino gihugu cy'u Burundi ndafashe ryavuye ku burongozi bwawe ukoresheje umukozi wawe ndabunda ibi byose birimo numva ngo birangirira nawe nyuma urupfu ruvuye kuri wowe Imana uhabwe icubahiro atari urupfu ruvuye kuri wowe ndagusabye inyongera iminsi yo kuba kwa gatandatu niho Imana yaciye ikoresha umukozi w'Imana ikivuga ibyari bigomba kumva ko ibyari bishasha kuri jewe ikintu nashimiye Imana no kuri Imana ihabwe icubahiro ariko Mana uranzi pastor Imana guhezagira amen kongerereza imigisha kongereza yerekwa no kuri mu gihugu cy'u Burundi Imana yaraduhezagiye umpere Imana amashi amen. Urumva ko Imana kuwa gatandatu yatubwiye yaraduhishura bari hano ko agiye guhura n'isanganya rizotuma apfa gitumbuka bari ngaha bari mu bizi kumva ivyo Imana yambwiye murumva ko ari ivyo yarasanzwemo Imana irabona canke ntibona Imana ni igitangaza gikomeye cyane Yesu ashimwe amen. Nanje mpagaze ngaha nshimira Imana ko yankijije ikangirira neza yarandinze nari ndose mutation nihebuye ndarira ndasubira mutation yamajije kuba directement hama ndafata umwanya ndasenga ndahamagara pasteur ati mwongere mfasha gusenga je ndarose mutation ya ruguru kandi nkiri busubira inyuma mwongere aramfasha gusenga birakunda nagiye mbona itete bari bampaye ribayanire ndagushimiye cyane mwongere Imana ikongerereza kuko umuvyeyi wanje ukwibagira mu buzima ntibizobaho amen. Dukomera amashi umwami wacu Yesu Kristo ufise ubushobozi bwo guhagarika ibyateguwe n'imigambi y'umwasi yose cyangwa intumbero izo zose tukazihagarika mu izina Imana ishimwe je mpagaze ngaha nari maze iminsi ngwaye ndaza ngaha ari kuwa Mungu ndavuga yuko mfise uruntu ruhagaze ngaha mu mutima mwongera arampa abakozi b'Imana barasengera ama ndataha nshitse muhira kuwa gatatu ndaremba cyane natabarijwe n'abana bahamagara Juste kuri telefone sinzi nari nzi niyiri baramuhamagara aritaba baramubwira bati musengere mama agomba apfe hama Juste arabwira ati mama wanyu yitwa nde arabwira ati yitwa Esperance ati sawa tinimukupe ndamusengera nanje nari kiruruma sinavuga mugana rumva haguma mvuga ngo mwami Yesu ntabara mwami Yesu ntabara nanje sindi bupfe naho umugabo amaze gushika ko so yari yiriwe nimba nashitse kwa muganga gute je ntavyo nzi twebwe ahantu mba nta modoka ihashika nta moto ihashika none nashitse kwa muganga haguma mvuga ngo Yesu ntabara
Yesu ntabara Imana iri hehe izimiyereke hama maze kubyuka sanga ndimo serumu numva uruntu ruhinda impande yanje ndavyuka mbona abantu bahagaze hejuru yanje. Iyo minsi rero kuwa kane ku mugoroba maze gutora ubwenge niho naza numva umutima umbwiye uti kandi murafise amasengesho y'imisi 3 nanjye simva naho muga ntanga kuvuga nti turafise amasengesho y'imisi 3 ngo none ngo ndagukure bitanda ugende ntego ngo none ngo rucupa rw'abandi ngo curujana gute banza urindire biraza gukunda bijya rero mu nyuma amasengesho yabaye je ndi mu bitaro ndi n'amaserumu ntakina kimwe nishoboje hama rero mu gitondo ncampura n'ikindi kigeragezo kandi mvuze nti jewe ko Imana isuye kundamutsa nkaba ndi muzima ngomba mbyuke ngende gusenga. Acambira ati ngo ntugende gusenga ndakwereka aho tuja gusenga. Namubwiye nti jewe ntunjani iyo ntashaka ni washaka urankurikira cyakureke uno munsi hari no munsi mugitondo nibaza ko azoza mu ndwezi hama cyanda ngashimira abo dusengana muri serire baranshitseko Imana ibahezagire amen. Jiste natabaje mwijoro ngomba mve Imana imwica umutima we birimvira kuwa Mungu ngomba musengere kuwa Mungu muzozana na gusenga. Mana ndategetse umutware wiwe azozanane nawe kuwa Mungu mwizina Yesu ashimwe kandi ndahagaze ngaha mbaramata Satani kuko nukuri Imana igira neza. Jewe naje ngaha ndushe ndemerewe nari mfise uburwayi butandukanye narababara mu mutwe nkababara mu gikaraza umugongo byose ukuguru wamenga novisi iriwe ariko uno munsi ingwara zose zakize umwere Imana haleluya. kongera agashimira Imana igifungo cy'imisi 3 twakoze. Yesu Kristo ahageze aratweza imfubyi abapfakazi abatishoboye murabona ko mbere Yesu ahabwe icyubahiro. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Nanjye nari nje gushima kuri amafunguro y'imisi 3 Amasengesho y'amasengesho y'imisi 3. Je Imana yarangiriye neza imisi 3 itarahera ku munsi wa Pasika. Yesu ashimwe cyane. amen. Imana tuyikomera amashi. Yesu ashimwe. Amen. Nanjye ndashima Imana kandi nari nababwiye ukuntu nipfuza iradiyo. Umunsi wa gatanu rero murajya amasengesho umugoroba canja kuraba umwe yari yayinyemereye yari yaba yarambitse akadimi. Hanyuma rero muri serire kuwa kane Imana yari yaduhaye amabahasha niho rero ngiye kumuraba maze mbona apfunduruye ibahasha acama inoti 5 za 10 Kabisa. Imana nihabwa icyubahiro icyo nifuza na kirose nta kintu umuntu asaba Imana ngo abure. Ikindi shima Imana nuko uwo muntu yampaye iyo telefone isezerano ryo kuduzwa mu kazi yariherewe hanyene kandi atari asenga. Cagiye umukozi w'Imana wo muri Kongo yari yaje ndashima Imana nanjye murumva ko nashikiriwe kandi nkatera intege n'abantu bataja muri serire bagende kuko twakura ibyiza byinshi kuko urumva iryo basha nanjye ko narirose mu bantu. Yesu nahabwa icyubahiro. Ate barareka kuja mu maserire. Je nahora nje gukora ikibazo bishora nkaca ivyo nize byose nkaca bigenda ariko ndashima Imana kuba yampaye ubumenyi nkaronka amanota meza ivyo nivyo nshima Imana. Kandi nongera nshima Imana n'umuvyeyi wanje yasengeye namubwiye ati je ngiye gukora ikibazo fasha usengere kugira ngo nzobitore. None amasengesho yasengeye Imana yaramvise yaramfashije. Amen. Imana ishimwe cyane. Yesu nashimwe. Amen. Nanje gushima hajya amasengesho y'imisi 3
jewe naraje ari ubwa mbere yinje ngaha inkora ry'amasengesho nyine y'iminsi 3 umupasitori yari yaje aravuga ati nimwandike ibintu bibiri bikuru Imana izobakorera. Nukuri Imana natani iminsi 3 iheze yaciye ibinkorera muvyo yatubwiye byose yarabinkoreye kweri. Nasanze muri bijyari yavuze ati amaviza yo kuja hanze ati muzosanga murimwo muvyo mwasavye byose. Nasanze ivyo bintu byose bacubironka nacenda bironka. dukomera amashi umwami wacu Yesu. Yesu nashimwe. Je mpagaze ngaha nshima Imana yangiriye neza. Nashitse ngaha ayo banzanye ngwaye narimwa impwemu mbi z'abarozi ziteye ubwoba, ariko kugeza ubu maze kuza ngaha mwaragize umuhate wo kunsengera. Ndashima Imana ubu uye kuba nidegembya ndamahoro. Imana ibongerereze umugisha. Amashi menshi kuri Kristo Yesu. Haleluya. Je nandi kintu nshima ni kintu cerekeye akazi kweli n'ivyahora bigenda neza, ariko ubuye niye nkatonda ku kazi ntibahora banyizera ngo nkore, hari abo bansubiza inyuma, ariko ubuye basanga bampaye n'imfunguruzo kugira noroganiza ingene akazi kagenda. Ikindi naco nshima kuri ya noti ku kintu abantu bari bamperanye amahera narayabasaba bakayanyiba, mugabo ku rugero ubu abantu babiri bose bari bamperanye amahera bariko bampa amahera yanje tukibirira ama pasiteri. Imana imwongereza amavuta. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Jana nje mpagaze ngashima Imana, ariko wa gatandatu buca ari Pasika, umwana mutoya w'imyaka 5 yafashwe n'ikintu mu kuguru, arambwira ati jewe numva hari ibintu bifashe mu kuguru. Turamusengera twe na se wiwe, hama bije birakunda aratambuka, nundi atarasubira ngo bya bintu biragarutse, n'ubundi turamusengera birakunda aratambuka atenda kuryama. Hama bugeye mu gatondo kuri Pasika niho umwana yambwira ati burya ubu sintambuka byase yuko mbyuka. Agenda ndamubyura ndamusengera ndamushira ko wa munyu biranka ukuguru kuguma komeze nk'uku. Tamvuga ati reka ndamushire pasiteri amusengere. Baciye nza ngaha maze kugera ngaha nicare hajya umwana ukuguru kuja kuguma kubyimba, haheze n'umwana mbona n'ukundi kuravyimbye. Ndavuga ati none bashima ibintu jewe ndabigete gute. Ngango mvuga ati pasiteri ni amukora ko umwana arakira. Haheze umwana numva umwana ambwiye ngo uyu munsi satani ndamukubita. Tinarese kandi mukubita gute. Ibintu yankoreye ngo nanje ndamwereka. Ndavuga ati reka ndindire ndabe. Ijya rero naragiye hajya pasiteri ndamumwereka, acahamagara uwo Justin n'abandi basenzi babiri. Umwana baramusengera, uko bamusengera niko nagenda mbona yamaguru avyimbuka navyimbuka. Bahejeje yabyimbutse baramubwira ngo ziba nyina cyarasimba gose yarariterera hejuru arazunguruka hariya hose arahamara. Ukuri ndashimiye Imana, umwana namutaha gakomeye yataje yigendera. Yataje yigendera. Ukomera amashi umwami wacu Yesu. Haleluya. Haleluya kandi. Ndashimiye Imana, nukuri Imana arangiriye neza. Ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatatu Imana arankora igitangaza. Nuko naje hano ndushe nane kandi emerewe, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo naho data na mama bonta barazonyitorera. Ndashimye umwungere Imana yadusize imbere, Imana imwongera amavuta yarambaye hafi, kandi Imana imumugisha. Murakoze. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Banza kubaramusha isengero ryose mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen. Ndabaramusha mu izina rya Yesu. Mpagaze jewe nshima Imana ndo mwisare mu rushuri nadenze kwa muganga Patterson nza muri operation. Hanyuma zishajanye nsaba indaro ahantu hamwe n'amabuye akukiraro niho nsabye indaro. Nade kuwa gatanu w'indwi yahera zisheho rero narende cyane, ibizisho bagira bopere kandi n'umusonga munini cyane ikamba bazana kubona sinabona. Mugabo rero bampereye imiti nkadandashirayo ndumva ko wa musonga uheze, mugabo mbandanya nsenga Imana. Nkavuga ati nabuze ahantu bansengera tena saka amashengesho kuko nayamenyereye ndayamutse. Haba umusore umwe arambwira ati burya rero
uwo mutama wanjye yahaye inama burya rero ngo nakwerekana nagiye gusenga basenga Imana kandi abo hantu bagusengera ni uko urakira aturumva agatege ukumva gufite agatege sinagendagenda na gatoya uwo musore n'ubu yambanye araha mu ishengero arazana ku munsi wa kabiri aranzana buhoro buhoro kuntuho muri biduka nkagenda aho kugurukiwe tiyo ngiri tike nagoyerera imodoka kandi ikinga none nta mahera mfise mugabo turavye inyuma yanjye ugenda polepole twaraje kuwa kabiri ngaha turasanga mbere aho dusuye dusikira aha ku ruhande rwo ngaha twarasikiriwe mugabo turaguma ngaha tugumye ngaha twavuye ngaha saa mbiri z'umugoroba z'ijoro baravuga ati mbega none wa muntu iyo byankirayo ntibaza kutubarira byagenze gute aranzana buhoro buhoro imiduga iducanira amatara ndashika bukeye ndatambuka numva ahantu ntagira agatege numva ni n'agatege nari n'imisonga myinshi ngaha mu nda ngaha mu misonga n'imisonga numva bansenge numva yokira n'idiso ryanje riko rikirambuga imisonga nta na kimwe numva kigashira yaciye ihera uwo munsi mvuye ngaha gukomera amashi umwami wacu Yesu hanyuma rero ubu niteze kuza kuyogera musengere iyo jisho reka turisengere uracaja hehe kandi tutagusengere Mana yera se umwami wacu Yesu Kristo iri jisho ndabisengeye uhereye umwanya imisonga iri mwihagarare uburibwe buhagarare ndategeka abadayimoni ndategeka satani ndategeka ingwara nirukana uburibwe nirukana imadurere nirukana imisonga nirukana ubuvyimbe nirukana uruhumyi nirukana ikintu icyo cyo cyose kiri mu jisho ave ngaha abona neza agenda ivyamuhiga n'ivyamugwanya namutandukanye navyo mu izina ryayo maraso ya Yesu amuboneke ko mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.